Anak po ng Espiritu Santo, sasalpantaya ko kin Diyos, ikpang may payan tutu, dinalang king banwat yato, at ng Kristo ang anak ng bugtong ang ginuta mo, pengalik mo payan ng banal na Espiritu, ibay tsak Santa Mariang Birhen, dinasaram ng upayang Poncio Pilato, mi pa akong krus mete at mi kutkut, tinepay karing mete, king katlong aldon sinubiyang mebye, ipata siya banwa, makalulakwanan ng Diyos, ikpang may payan tutu, ibet ka rin magbalik nga naman keti, bang mukum ka rin mabiyempong mga mate, sa salpantay kong banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makitin santo, king pangapataw da rin kasalanan, king pangasang miring mete, king biya alananga, amen. Ikpametyo kabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo-aldo ay biyemo kingaldo ang yeni, ang ponik pamatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya kanting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawol kintukso no na ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung gano'n Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang baba niya pa naman, buning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung gano'n Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang baba niya pa naman, bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung gano'n Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang baba niya pa naman, bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kikpampong king anak pong Espiritu Santo. Antimoing sa diyarang ligaya, ibat king kamamulan, ngenit kapilan man manggaman king alanganga. Amen. Imo mo ng misteryo king ligaya, ing pangasubli ng mebe ng Gino. Ikpametyo kabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldo-aldo, biyemo kaya kami king aldo ngeni, amponing pamatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisabol king tuksuno, na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang babae niya pa naman, bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang babae, at niya pa naman, bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang babae, at nga pa naman, bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang babae, at nga pa naman, bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang babae, at niya pa naman, bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang babae, at niya pa naman, bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang babae, at niya pa naman, bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang babae, at niya pa naman, bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at kaya ka, nuan ka karisablang babae, at niya pa naman, bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at kaya ka,
Nuan kakari sa blambaba, inyo panaman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang ponting oras ng kamatayan ni Ligayag Amen. ni Pampo ang kinak pong Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alangangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kaya ng pining impyerno, at yuli mo sa puban rin sa blang kaladwa, lalong lalo mga lang kaya kang pakalulo. Birin ni Santissimo Rosario, Panalangin mo maligayang kami. San Jose, Panalangin mo aligan kami. ng Jesus, yung Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. King kadong misyero king ligayang pamaitas na banwan ng Ginoo. Ipamya chukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami, ang kayaryan mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip, King antibanwa. kakanan mi, ngal doldo, biyam kaya kami, ngal dongeni. Ang pong patawad mo, kaya kami ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karimi kasal kaya kami. Mga imke paisaul kintukso, ne kapos mo kami sa blang marok. Bapo Maria, mipmuka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Indunong Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, nginiyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Indunong Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, nginiyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Santa Jesus. Maria, ng Indunong Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, nginiyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Santa Jesus. Maria, ng Indunong Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, nginiyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan Santa mo'y Maria, ng Jesus. Indunong Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, nginiyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Santa Jesus. Maria, ng Indunong Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, nginiyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Indunong Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, nginiyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Indunong Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, nginiyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Indunong Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, nginiyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria, ng Indunong Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, nginiyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Iba, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligay ba't ng kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mi nga pining impyerno, at yuri mo sa pubanuran sa blang kaladwa, lalong lahat ang mga langking kaya kang pakalulo. Birhen ni Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. aligan mi Jesus, yung Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryo king ligaya, yung pamanipan ng banal na Espiritu. Ikpami at chokabanwa, misamban ng lagyo mo. Datang kaya kaming kairayan mo, pamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni. At ning pamatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawol kintuksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gunong Diyos at yukeka. Nuan kakari sa blang baba, at niya pa naman, bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gunong Diyos at yukeka.
Nuan ka kari sablang babae, ito niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang guning Diyos at yukeka. Nuan ka kari sablang babae, ito niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo grasya, ang guning Diyos at yukeka. Nuan ka kari sablang babae, niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang guning Diyos at yukeka. Nuan ka kari sablang babae, ito niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang guning Diyos at yukeka. Nuan ka kari sablang babae, ito niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang guning Diyos at yukeka. Nuan ka kari sablang babae, ito niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang guning Diyos at yukeka. Nuan ka kari sablang babae, ito niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang guning Diyos at yukeka. Nuan ka kari sablang babae, at niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang guning Diyos at yukeka. Nuan ka kari sablang babae, at niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligayat ngik pampong king anak pong Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alangangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas biyak nga pining impyerno, at yuli mo sa puban duran sa blang kaladwa, lalong-lalo na tamanga langking kaya kang pakalulu. Bireni Santissimo Rosario, Ipanalangin mo kami. maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. aligan ni Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kapat na misteryo king ligay, pangadala na banuan ng Birhen Maria. Ipamiyat siyo kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan may ngaldo, biyam kaya kami ngaldongeni, ang pong patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Antim pamamatawad mi karami kasala kaya kami. Mga imkay pa isaul kintukso ni kapos mo kami sablang marok. Bapo Maria, mitmuka king grasya yung ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya yung ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya yung ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya yung ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya yung ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya yung ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya yung ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan,
Ngayon yan pong king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Santa Jesus. Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon ang pong king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon ang pong king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon ang pong king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Ante mo sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alananga. Amen. O Isus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, tigtas bigay nga pining impyerno, at yuli mo sa pubanduran sa blang kaladwa, lalong lahat ang mga langking kaya kang pakalulu, Birhen ni Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. maligayang San Jose, Panalangin mo kami. paturan ming asusing Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. ing kalamang misteryo, king ligayang pangakoron na banwa ni Birhen Maria, ikpamityo ka banwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian pamintuan ning lub mo, kete sulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldoy, biyem mo kaya kami king aldongeni, apo ni patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa isawul kintuksuno na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kunin Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kunin Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay at niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kunin Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay at niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kunin Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay at niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kunin Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay at niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kunin Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay at niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kunin Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kunin Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kunin Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kunin Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligayat ngik pampong king anak po ang Espiritu Santo. Antimoing sa diyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanganga. O Isus Amen. ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mo nga pining impyerno, at iuli mo sa pubanuran sa blang kaladwa, lalong-lalong ang mga langking kaya kang pakalu, Birhen ni Santissimo Rosario, Ipanalangin mo kami. maligayang San Jose, Ipanalangin mo paturan kami. ming asusing Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biyempong yu mo mga panaligan mi, Bapo Reyna kang ausan mi kang pepalakwa ng anak ng Eva,
Ikang pangisnan mo yung alam, dahil kayong matatangis, ganing karananing wa. Nga mo nari, patulunan mi, baligtan mo kami kan matang mapamakalulu. Ang po anong mapupus na yung pangala ko, mi ketis sulip. Ipagit may kay kami Jesus, imbuaning masampat nga tiyan mo, o malugod, ang pamakalulu, o Santang Mariang Birhen, amayo mo. Ipanalangin mo kami Santang Indunin Diyos, Baming apa ngayon tuliran at nabangnan, ing pengako ng Heso Kristo ginumi. manalangin tamo, Diyos ng malugod, ang patning bugtong mo anak, kimbiyan at kamatayan at pangasublang mebye. Pepagit na kami blessed ng biye alananga, daptan mo sa po kim Pauling kasanto-santo sa Rosario ng Birhen Maria, apakirasa min daptan ng kalamnanda, at laing nga kamtan ng pangakura, mula na mga Kristong ginumi, yanasa. Yanasa. Kinlagyunig pa ang po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Katamang panalangin, ting magsadyang tanggap din sakramento ng matrimonyo. Jomar Gomez sa Manoknangan Houseland, Mexico, Pampanga, at Miss May Ann Regala, Manoknangan Santa Rita, San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king February 21, 2025, ang maganap Santinio Paris, Santo Niño, San Fernando, Pampanga. Mr. John Angelo Malyari, ang Manoknangan sa Swan, Pampanga, at Miss Janine P. Layug, Manoknangan Bulaon Resettlement, San Fernando, Pampanga, makadang kasal king February 20, 2025, ang maganap La Consolacion Paris, San Isidro, Aguagua, Pampanga. Nung ninman po kaya katayong matimbalong na anumambagi o pamikatagon, ang malyaring maging sumbagal din kasal daring mesang bitla, so katamo pong agad ipabalo king kura paroko at king opisyan nin parokya. Betar kayong kakatamang panalangin, ing kapasalamatan ng balaning Maya Papastul, lalong-lalo na ing kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estelita Di Macali, Annalisa and Edsel Villapando, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Insignia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Mr. and Mrs. Estela Dungca, Rolando and Family, Narne,
and Emily Narne, Arnold and Joscoro Luge, Alfie and Antoinette Dungka, Nicomedes and Jocelyn Dungka, Herbert Narcel Dungka, Eliezer and Jocelyn Dungka, Miss Virginia Luge, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Javier and Lorena Castro, Castro Clan, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Marilu Cortez, Rose Cortez, Luz Angeles, and Willardo David, kambera po rin kanilang pamilya. Special intentions ng Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Mr. and Mrs. Jean Guevara, and Renzo and Tommy Guevara. Safe travel of Jaime Sunjang, birthday ng Gerard Amparo, complete healing of Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Rami Dizon, Danilo Calma, Rose Ann Santos, Ading Kadwadari, Carmelita and Angelita Amparo, death anniversary and second death anniversary, Violeta Garcia, 9 days, ating kaladwadari Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Langsang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Junicia, Isabelita, Gregorio Jr., Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Sr., Edwin, Aguinaldo, Jose, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Melencio, Ruperto Sr., Carlito, Martin, Alejandra, Thomas, Anacleta, Cecilia, Socorro, Arturo, Severina, Zoilo, Lourdes, Antonio, Bergoña, Marciano, Maricris, Mary Ann, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, and Javier. Antimetong pamilya, Talakad Tapo. King lagyo ng ipam po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. I Jesus may kirakeya king kekatamong katawan at daya, inyamilyari tamong maging ganap ng kapatad at mitmong lungkot kapanisyan at katapatan, malyari talang larinan ding pakatao tang kasalanan. Iting Ginong Jesus, asala ning mabilugayato, manatili ang parati kay kayo. At keka ang timurin.
King Aldo iti makyabi ata kari Jesus at Maria king pamagdaon ning ginuking templo. Uling iti kapag masusyan taya naman. Kambening tula ipasyag tayo Jesus anting suluding kay katangbiye at matula tayang tukyan kay kabaning dalan antimoing depata ng Maria. Ganakanta mo naman ing kayabe ng Jesus at Maria, kailangan talang tanggapan ding krus ning biye, adatang kay katamo, uling iti yung dalan ning kasalpantayanan ding Kristiyano, ing dalan ding tutuki king sulu ng Kristo. Manalangin tamo. Tasyo pong bagyaring kandila. O Diyos sa impami, panibataning sablang sala, bilalagme kang Simeon ing kekang suluning kapahayagan karing bansa. Bendisyonan mula, reting kandila, at pabanalan mula. Mananunasan ang ikaming magdalakareti ban munye kapurian king kekang ligaya, lumakad kami king daklat ning kayapan, at miras king sulong saslag kapilan man. Itigan po adwan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen.
Ikristo yung suluda ring bansa ating ligaya ning Israel akeyang balayan. Ginungen ning tiparan mo ing kekang pamangako, paboren mo neng painawa ining kekang alipan. Gloria in excelsis Deo. Itangan po. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ipakasahan mo. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, manalangin tamo. O lubos mayupayang iba, ikristong anak mo, mi katawan niyang tao, alang-alang ke kami at bidaon niya king templo. Itimawa no sana ring puso mi king pamikasala, at yatad na kami arapan mo. Itingan po aduan mi king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ama bibi at magari kambe mo at ning banal ay espiritu, metong mo king pangadios manggaman king alanangga. Amen. Pamamasa iba't king libro ning propeta Malakias. Nga naning ginong mayupaya, iparalaking kakong tubod, bani sa dyaning dalan para kako. Ating ginong kekong pamintuan, biglayang datang kingkeyang templo. Ing tubod apag nasan yung akit, datang ya, at ibulalagning kakong kasunduan. Dapot, nino'y malyaring makapibata, kingaldo apanyatang na. Nino'y malyaring makaligtas, potang luntone. May ngariya king matapang sabon, may ngariya king api adadalise king bakal. Datang iya, ban manukum ayantiing taong mamino at daralise king pilak. Nung makananong daralisaya ning platero ing pilak at ginto, makanyan mo naman ing daptana ning tubod ning Ginoo. Dalisaya no ring pari, ban idalado king Ginoo, retang karampatan aayin. At dingayin adaralada, ding memalin ning Huda at ning Jerusalem, para king Ginoo, maging karapat dapat lakeya,
Antimo king milabas a panahon. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Dalit apakibat. Ninuwari itingari ning ligaya, itiya ing Ginoo. Ninuwari iting ari ning ligaya, iti yaing Ginoo. Ding pasbol ning syudad amatuana, pakabuklat yun ala. Uling lungubya, ingari ning ligaya. Ninuwari iting ari ning ligaya, iti yaing Ginoo. Ninuwari itingari ning ligaya, alangaliwa nuneng Ginong mayupaya. Tagumpe kakamtana, king marangle ning gera. Ninuwari iting ari ning ligaya, iti yaing Ginoo. Ding lumang pasbol ning syudad, pakabuklat nala, uling lungubya, ing ari ning ligaya. Ninuwari iting ari ning ligaya, iti yaing Ginoo. Ninuwari itingari ning ligaya, ing Ginong mayupaya, ya ingari ning ligaya. Ninuwari iting ari ning ligaya, iti yaing Ginoo. Pamamasang ibat, kinsulat karin Hebreo. Anti na rin sablanganak, anti mo'y ngaos na karela. Tao lang ating laman at daya. Yesus mismo, may kilupay a karela at may kisan metong niya king karelang pangatao. Depat na iti, banking kapamilataning kamatayan na, akwanem paten in diablo miki kayo pa yan, king kamatayan. King makanya na paralan, ikwa na lang meging malaya, detang meging ipus, king kekabanin biyero. Ulinin takot do, king kamatayan. Masalang totoo, king aliwaring anghel, ding sa saupano, nuneketang sasabyaning ang makipulakin sa blambage, karing kapatad na, banakwanang maging tapat, at mapaglunos, ape kapundim paring susuyo, arapanan ng Diyos. Kanita, akwarang may patawaran ding kasalanan darin tao. Ulingin mismo, dinala niyang kapagsubukan at kasakitan. Inyangeni, malyari na lang asupan ding aliwan daralan king kapagsubukan. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Parangalangan tayo po ing mayap a balita. Itiya insala apakilala king kekandalan karimbansa at munye dangalang king Israel akekang balen. Ing Ginoo manatiliya ke kayo. At keka antimuri. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Digaya keka o Ginoo.
Miras ingaldo banatuparan di Jose at Maria ang yuyutos ning batas ng Moises at gampanan ning seremonya ning pamaglinis. Inya de laring anak king Jerusalem banidaon de king Ginu. Itiyeng makasulat king kautusan ning Ginu. Ing balang pangane lalaki, kailangan niyang mitalaga king Ginu. At mintala naman ka rin, banmidaon sakripisyo ning Ginu, kaparis sa patipati o adwang pitson. At ing meto nga lalaking manuknangan ka rin Jerusalem ing lagyuna, Simeon. Metong yang taong mayap ing ligtas ning Israel. Ing Espiritu at Tsukeya, pepabalo na kaya ning Espiritu Santo ing eya mate, hanggang ene akit ing Kristo, apengako ning Ginu. King agyag ning banal ay Espiritu, linubyay Simeon king templo, inyang ding pengari ng Jesus dehlare king templo bandapta ning yuyutos ning batas. Kinuaneng Simeon ning anak karingke ang takde at pepasalamat yaking Dios nga na, Gino, paboren mo na yung painaway ning kekang alipan, ngening tiparan mo na yung kekang pangako, ikit da na mo rin ding matako yung kekang pamagligtas, akekang sidya, king harapan ding sablang bansa. Meto nga sala apakilala king kekang dalan karing pagano, at munyed ang alan, king Israel, akekang balayan. Mi pamulalala ring pengari ning anak king sinabi ng Simeon tungkol king anak da. Benindisyonan ng Simeon at nga anak ang Maria ang ima ng Jesus, pinili na ning Diyos iting anak para king kapahamakan at king kaligtasan ding dakal king Israel. Makatalagayang maging tanda, ibat king Diyos. Dapot ding dakalataw ni bakande, makanyan man bibulalag ing isipan ding dakal. Ating kalungkutan na kasing taram ning meto nga sundang, sugatane ing puso mo. Atin mo namang meto nga propetisa ka rin, ing lagyuna, Ana. Anak ning Fanuel ay iba't king tribo ng Aser. Metong yang babaeng tutunang matwa at kayutos ng 7 banwa ning asawa na, kaybat, may balo ning 84 abanwa. Ebitas ang mabako king templo, aldot bengi sa sambaya king Dios king kapamilataning pamagayuno at pamanalangin. Ketang oras mo namang ita, di natangya at pepasalamat king Dios. Migsalitaya tungkol king anak para karetang manaya king pamagligtas ning Dios king Jerusalem. Inangato paranda na ing sablang adwaning batas ning Ginu, migbalik la Nazaret, Galilea, ing balendang Tibuan, ing anak meragulya at meging masikan, may biyasaya at ing grasya ning Dios at tsu keya. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayapayabak po kaya kaingan. Arwala no yata. Mayapayabak po. Ayan. Makabaya po yung ebanghelyo tamo. Actually, nung apansinan nyo, medyo at yan di takapamiyaliwa yung liturhiya tamo ngeni. We did not celebrate the 4th Sunday of the ordinary time. Doon limpasan tayo, ling mipaintagon ing February 2, ing pamagdaon ng ginuking templo, tinudyang Domingo. Nepo. Nano ning pamagdaon ng ginuking templo. Petong yang matuang kaugalyan kano, kareng Israelita, na kaibat na ning 40 aldo, ning pangabait, midahon niya, ing anak king templo. Tetayaman po bilangan, kabilis yung panahon, February na po ngayon Yung buri ng sabyan, milabas na yung January. Pila niya pong aldo in January? 31. Impung Pasko hanggang bayong banwa, parumingguya. Pila niyang aldo ita? Huy,
7, ne po. So 31 plus 7, 38. February 2 tamong yan eh. Plus 2, sakto kabyas ng daring estudyante ko. So 40 days ya po yan eh. Imuri nang sabihan, ya pininiing pami talaga karening kay katamo pong dindam keng ebanghelyo. King Maria, ampoing Ginong Jesus, sukat lang mintaking templo ba ni daon, ing karelang sarili. Para nano? Kasi pinpuing metong ay anak, lakwas na, ing pangane anak, kailangan niyang midawon king Dios. Metong yang matuang kaugalyan da kanuring Israelita, nya kanong pormero, pupul. Ing meging mumunang pupul na ning gabon, kailangan niyang midawon king hapong Gino. The best, nepo. Makanyan mo naman, anya kanong kaibat na ning pupul, miras naman ka ring sese animalis. Nya po tang alimbawa, ing mumunang mibait ababi. Makalawian ako na naman. Ing mumunang mibait ababi, idawon niya naman kay nga pong Gino. Until eventually, pati na po ring keng familia. Ing mumunang mibait ay anak a lalaki, which is so precious in the family, should be offered to God. Napansinan nyo, waring firstborn, yang maging hari, nung lalaki. Napin yang peka, the best ita. You offer what is best for the Lord. Anyapin ing Ginong Jesus, muing pangane deri Jose at Maria, yakabud, pero dinawon de, keng apong Gino. Bisan po anyang pagawa tayo pa po ining bricks kay ngarap, kanita po pandemic pa eh. Pero atin pong linapit ka na kung neman anak kay anak. Pero anyang inabot no ka na ako, medyo maragul na, 5K. Sabi ko, sigurado ka, bibiyah mo reni ka ako. Habeyo po kem pagawa ta kem pisamban. Makanyan, wada kala salamat, nengak, makwalta ko siguro nga ako. Ay, amo nga di kami po. Mamamami ka, mumuna ke pong sweldo yan. Lenmitane po, mumuna ng sweldo at dinakin keng pisamban. Kaluguran kong kapatad, o initang sangkan nung bakit ang Ginong Jesus, midaw niya king templo. Yang peka maraguldang regalo. Pero atin pang kadwa, ing Birhen Maria naman. Nung lawen me po, ing Birhen Maria, may anak kaya. Pa po may anak kaya, pa po may baitining kako ne po. Pero rin may anak kaya kayo balurag, yang makanano, ating tumagas adaya. Ating daya para kareng Hudyo ketang panahon na ita, marinat. Yapin po rin nga liwag, gaganing panahon na iti, yan namamang daya, uling palagera, marinat. Pero pwede yang ilinisan. It can be cleansed. It can be purified. Kaya pinpuking templo. Ay kukutang kay sarili ko. Yan yapin itang Birhen Maria, layang bakas kasalanan. At may kasala bitasa. At kailangan niyang midawon king templo. Ing Ginong Jesus ay anak na naning Diyos. Depo. At kailangan niya pang midawon king templo. Nung yung kay katang talapagligtas. Kaluguran kong kapatad, metong yang kapamintuan iti. King batas ng Moises. Ating batas ng Moises, king pamanupad mo, may nga rin nakantutupad king kaburiana ning Diyos. Hanyapin ni Maria, kambening mabilog ng familia, tinupadla ketang kautusan ng Moises. Ing idawon niya, ing the best of the best, ing Ginong Jesus, at linisan itang dapat linisan. Is this not what we do also in the Mass whenever we go to the temple? Potang hita mo, tataking bayong templo, yapining pisamban. Potang miras tamo po keti, awaring mumuna ng panagkat ng paring mataba. Keng misa, sisyantala, ding kaya katang kasalanan. Panyawad talang kapatawaran, nepo. At kay bat, linisan tayong sarili tamo. Nakanitaya po tutong ganitang, magkampisal ka, keng diya, simpang may upayang tutun. Kay bat, ginupakalulu. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. O yan po, lilinisan tayong sarili tamo. Constantly we are reminded that sin is all around us. That temptation will always be there. Anyapin, alang patanat. Maglinis kang alang patanat, king biyem. Ot mandilu ka aldoldo. Aroela mandilu aldoldo.
Not mandilo ka aldoldo, mag-toothbrush ka aldoldo, makatatlo pati ngapon pa rin kay, nepo. Uling, alob mo na mo malinis siya, ing katawan mo. Sana makanyan mo naman kayong kaladwa. Ngapin ng kay, wari nepo, putang mamangan ka mo, lalo na yung paring mataba. May nganyang asado, yung maluto kita. May nganyang ketchup, tinay na maluto, tidtad, matuling yaketa. Nang kay, yakan pa yung daton. Diyos ko, ano na naman niya, makarine, lalo na di ka pantutuking misa. Kumakaragong tissue, napkin, lakang patugot, sige, linis, linis, linis. Makapang wipes, linis, linis. Yakan pa yung daton, potang marinat ka. Hale? Potang yung kaladwa, yung marinat, okay, muke ka. Yun nga manuanan kay katamot pasanting ng pagganaka ni nga pong Ginoo kay katamo. Linisan ing sarili tamo. Kaplang ka kaya tauling may umpisan. Kaplang ka kaya tauling sinisi talaga kareng kasalanan mo. Nepo. O ining muna ng panagkat kay katamo. And the next one is to offer the best in us. Itang the best, nepo, buring sabihan, kalupa na ni Kenny, the firstborn is always the best. Tang mumunan dili. Alipay tantauli, latak na ito eh. Tantauli, tagantagan na ito. Tantauli, sobra-sobra na ito. Pero itang mumunan dili, yang ibiya mo, uling that is the best for you. O yan yung panagkat na kay katamo. How do we give the best to God? Nepo, itamo po, potang mikit tamo pa si bayi kayong misa, o yan mo naman, we offer our entire selves to God. Anyapin po potang offertory, through the bread and wine, kapamilataning tinape at alak, ding sablang panalangin tamo, pati na yung sarili tamo, patanggap tamo kingapong Ginoo. Tanggapan na saning Ginoo ting daon, karing gamat mo, kapurit kaligayan ng kayang lagyo, king kekatang kasaplala, at ng mabilog as Santa Iglesia. O iting kekatang kapag nasaning midahon tamo kaniti, to offer the best that we can, nepo. Haliway ta sobra-sobra. Tapotang halimbawa, offertory, lumakad no rin kay katamong greeters and collectors. Ay, tala akong bariya nga na. Diyos ko, ala akong bariya. Kunwari ako niya kakit. Diretso niya mo, nepo. Pwede na kayo man tanggap buo. Pwede mo naman inakatso kay wallet, nepo. Kaluguran kong kapatid, daliway tantagan-tagan. Kidi nga say daliwa mo ito. Nang kahit tamo makanyang tamo mo naman, the best time, halimbawa, do we give it to God? Nepo. Nanong burik sabihan, o ba't mo po tang prime time nga tamo, kanita ka mabye diwa, kanita mo ang gawan, iburi mong gawan, potang, itutundo na ako, mga di na ako, ikera ka pa, Bapo Maria, mo king grasya, yung ginang Diyos. May lingat ka, Santa Maria, Hindo ng Diyos. Nepo. O dapa, yun yan, bahalo yun, nepo. Is that the best time that we have? Can we not give the best time for the Lord? O hindi po yung pagganakana ni nga pong Ginoo kay katamo. Kaluguran kong kapatid, Mary, Jesus, together with Joseph, submitted themselves to the law of Moses, meaning their obedience to God. Ingpong kapamintuan, mamungang kasalpantayanan. Kulitang ke, ing kapamintuan, mamungang kasalpantayanan. Ing kasalpantayanan, mamungang sala at aslag niya, po kandelarya tangi ni Maging yang maslaging biye mo uli na ning kasalpantayanan mong mabye at matibe. At ining maslaga kasalpantayanan ay ini, midinan kang maragul at mabye kapanayan. Bayong pag-asa ating pag-asa ngayon ni mabiyang mabye keka. Ngayon panagkat na po kay katamo ning pamidaw ning ginuking templo, minyelang sala kang Simeon, kang Ana, de nga duwang matuwang manenaya, king pamipasyag, king Mesiyas, itamo man sana. King kapamintuan ta king apong Ginoo, luntoy iti, potang alang patanat tang maglinis, karing sarili tam. Potang alang patanat tang darawon, ing the best abiyeta mo king apong Ginoo. At ini mamungang kasalpantayanan, ing kasalpantayanan mamungang sala, ating sala mamungang mabye kapanayan.
Amen. Pasyagtaya po yung kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang may payan tutu, tinalang king banwat yato, at kay Jesucristong anak ng bugtong aginuta mo, pingagliging payan ni Banal na Espiritu, ibait kan Santa Mariang Birhen, tinasalalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katungal dos, sinubyang mebye, pepatasya banwa makaklok mananing Diyos, sigpang may payan tutu, iba't ka rin magbalik ka namang keti, bang mukum ka rin mabiye ang pong mga mate. Sasalpantaya ko king Banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding Santos, king pangapatao daring kasalanan, king pasubyang meding mete, at king biye alananga. Amen. miyabiyabe manalangin ta kang Jesus, yung kekatang malunusan at tapat amatas sa saserdote, amilyaring sumahop ka rin hanggang kapatad tamo. Ngatangan pong manalangin, Ginu, ipakit mo kay kami ingke kang sala at lugod. Ginu, ipakit mo kaya kami ingke kang sala at lugod. Baning kekatang Ginu, tanggapano ring anak, agyamang alang mi pakilala karela keya, manalangin taking Ginu. Ginu, ipakit mo kaya kami ingke kang sala at lugod. Baning kekatang Ginu, tanggapano ring pengari, agyamang ela migtagumpe, miyatad karing anak da keya, ipanalangin taking Ginu. Ginu, ipakit mo kaya kami ingke kang sala at lugod. Baning kekatamong Ginu, tanggapano ring masulong na king edad, agyamang erepa akikilala ing talapagligtas, at epa may katagpong kapayapan, manalangin taking Ginu. Ginu, ipakit mo kaya kami ingke kang sala at lugod. Baning kekatang Ginu, tanggapano ring sablang balayan, agyamang alalang kamalayan, king tulang si Diana para karela, manalangin taking Ginu. Ginu, ipakit mo kaya kami ingke kang sala at lugod. Baning Ginu, tanggapano ring sablang Kristiyano, agyamang may bigulang payaslag king kayang sala, karing sablang bansa, manalangin taking Ginu. Ginu, ipakit mo kaya kami ingke kang sala at lugod. Tanggapana sana ning Diyos ing kapasalamatan tamo, iulino sana king kayarian ng maligaya ring kapatad tamong mayango na biye. Ipanalangin taking Ginu. Ginu, ipakit mo kaya kami ingke kang sala at lugod. Ngeni adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginu. Ginu, ipakit mo kaya kami ingke kang sala at lugod. Ginu, tanggapan mo ring kekeng panalangin kilubniting banal akarinan, anong nuika, dinatang ban makitabno ke kami. Ipakit mo yung kekang lugod ka ring sablang inarap mi keka, o ginumi, manggaman, kingalananga. Amen. Pietà, la di
Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamang daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapan saning Ginoo tindaon karinggamat mo, ki ikapurit kaligayan ng kayong lagyu, king kakatayam kasaplala ng mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Ginoo, tanggapan mo reting ayin na yayampang ng bitmong tula ning kekang iglesia. Uling king pangatupad ning kaburian mo, ing kekang anak, dinawo na ing kayang sarili anting metong a korderong alang pintas para king bie ning yato. Itingan po adwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. King Ginoo manatili kay kayo, At keka yat antimorin, na yorem pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya, kabang pagmasusyan miyaiting kapigaganakan king Juan a Virgen Maria, yaing Birhen ay anak ng babae ning Sion, aking pamanupad na king batas, dinaw ning keka ing anak na, ing ligaya ning balayan mong Israel, at ing sulud ing sablang bansa. Yaing Birhen akasawop king tangkamong kaligtasan, amidahon keka king alang pintas a kordero, ing mi sakripisyo king altar ning krus, para king kekang kaligtasan. Yaing indong Birhen amigtamasa, kaniting anak ning kanwanan, melungkot king ulanang Simeon, dapat metula king balayan mong linwal, bansalubungan ing kayang talapagligtas. Ginoo, akakit mi ing kekang lingap, king pamisan metong ning anak at ning ima, king daliserang lugod, king metong apira kayan dang dusa, king metong kapagnasan mamatula keka. King tulami, daralit ming kekang ligaya, kambering sablang koro daring anghel, niyang amingan, manalangin. Banal, banal, banal ka, Ginoo, ikuyay pagmami, ikuyay yano, ikekang ligaya. Hosana, Hosana, ikagatas, katasan. Hosana, Hosana, ikagatas, katasan. Wanya, oh wanya, indaratang kinagyo mo. Wanya, oh wanya, indaratang kinagyo naging Ginoo. Hosana, Hosana, ikagatas, katasan. Hosana, Hosana, ikagatas, katasan. Tunay kapin banalog genusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sare tingayin, kingambon ning espiritu mo ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape. At kabang pasalamatan na kapiraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na tanggapan niya iti iko nga nadkananye, iting kanakong katawan na may daon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kwananye at minom kayo kaniti ikayungan.
Uling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, ami bubu para kekayot para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat tanakadarapan mo at subuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kigi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming ang tingmetong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato, baniganap me king lugod. Muna, kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasiano ing Obispo emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metodtud na kambening kapanaya ning pangasubling mie, at ding sablang meyango na bie amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening wana Virgen Maria induning Diyos. Kambenang San Jose ing mal ng esposo. Ring wana apostoles sa digsablang santos sa may matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan nakat paligayan, king kapamilatanang Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Anting meto nga familia mausta king malugod at mapamakalulog impa king panalangin tiro na ning Ginoo.
king tukso nunay ikabus king marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at pipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyeng wana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kekaming talapangabos. Uling keka ing kayarian ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostoles at ngayon isasabihan mo kekami, ing kapayapan lalakwan ko kekayo, ing kapayapan ko babiye ko kekayo. Emo sana babalikdan din kekaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia. Adagpang king kekang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyet, magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kayo. At keka antimurin. Ipakit tapo ing mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kekongan. Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yato, nuwan laring mayaus king dulang ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat kasmeng amano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatas sa tisadsad, hangga king biela nangga. Amen.
Kaya pong kapatadming at yuking karelang pibale-bale na may katanggap king banal a komunyon, abayan niyo pong manalangin dapat ng spiritual apamakinabang. Ho Jesus ko, sa salpantayan ko yung at yuking kabanal-banalan na sakramento, kaluguran daw ka magitin sa blambagi, at pag nasang ko yung tanggapan da ka, dapat pauningan niya penandit era ka atanggap yung sakramento, umiyakamong espiritual kening puso ko, kakaulan da ka, balamuwari at yuka ka rin, at pakisan metong kayong lubusan ng sarili ko keka, mo sana'y pantulot kapilanman, imikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Ginuti paran mo yung kapanaya ng Simeon ay mate hanggang emi ka pribilehiyong manakit king Mesiyas. Manano na sana iting pamakinagbang, iganap na ing grasya mo karing kaladwami at isadya na king salubong kang Kristo, potang datang iyabani dala na kami king biela nangga, huling ginuya, manggaman king alanangga. Amen. Luklok tapo sagli. Pasibayo po, first Sunday ngeni, anya po panyawad tala pong kasopan at suporta rin kaya katamo pong seminarista rin magpari metong pukarela, Chuya Kenny, Brother Kion, impong keng senior high school tamo. At kaba pong mag second collection at yun pong mapilan pang announcements. Kapabalwan, paga nakapo, inga panim pastulan, magumpisa niya potang kaybat ning misang alas 5:30. At may tadyaking pastulan ng San Rafael. Di makatokila po din tuntunan tamo para king susunod a Domingo. February 3 and 4, pastulan ng Summerfields. February 4 and 5, pastulan ng Bulaon. February 5 and 6, pastulan ng Houseland. February 6 and 7, pastulan ng Phase 2. Dakal pong salamat. Ininapin po yung umpisa na ng kekatamong Shepherd's Festival nga tama ulimpong keng tutuking bulan, March 3, we will be celebrating our 30th founding anniversary na ning parokya. Amita lakad anyang 1995. Uli na po ning kekatang kapag masusyan, it's a month-long celebration. Panikwanan tamo po na yung pastul, dalawa nongan din kayang pastulan na sasakupan na ning parokya. Magumpisa na po po bukas po yung misa ka rin king San Rafael. Kalupa nga baggitana, karas na po ning pastul king meto nga pastulan, maganap ing BEC session. Magumpisa na po yung katang basic ecclesial community karimbalang pastulan, tipane, karing mas malatipang komunidad. Kaybat na po nita, kabukasan itang abak, datang yapin paring mataba. At kaybat, pudurutanongan, di sablang masakit ketang pastulan na ita, i-report na po ng Chapel Pastoral Coordinators. So, nung pilan na po rin report na kaya kami, ilamo pong puntalan mireta. Ala pong ambush anointing ne po. Ay, amo, kaya ni munta kaya kami. I-report yun o po ngayon ni Pamo rin kaya kayong masakit. Aliwa po reta lagnat-lagnat ang pong sipon-sipon ne. Deta po talagang masakit. So pakireport yo po karela, durutan ko la, balang abak, kabang at suke kayo yung maya papastul, king pastulan nyo. Karas na po ning gat panapon, magmisa pong alas 4:30 na, king mismong pastulan nyo. Karen chapels, nungatin, nungala, karendalan, street masses, tamo po, aldol, doyenti. Uli na po niti, halupan niyang gewa tamo kanita, niyang 25 years tamo, silver anniversary, amirasan pandemya, tayo po talaga nga celebrate itang kikatang silver, huling misa rata mo, ne po, huli na ning COVID. Atin na ko pong tinggap kanitan tarpaulin, tingka na akong kayo, model, Kenny ka. Yan, bakit may karela? O yan po yung kikatan tarpaulin. Kalupa na po nitang minuna, pero this time,
ing focus tamo is the church, ne po. Kay bating katang image. Kay bat po, in year 2025 as Pilgrims of Hope, peregrino ning kapanayan nga na. At suyarin po malatiya haburgo, pero paragul kaya po kanyan, itang 30 years ya in Good Shepherd Parish. During the Mass po, ketang bisayo, dapat at suno kaya kayo reni. Daralan nyo na lang ketang misa. Bangkanita po tang final blessing, iabeno po karetang bless ko. Ne? Ketang mismong pastulan nyo. Ban kauli yu, pwede yun pong isabit iti. Karingke kayong gate o kaya karingke kayong bakod. O salamat model. Yan. Salamat. Yan. Ngayon muntatahan mo po karing aliwapang paraphernalia. Deni po kanyan, isabit lang all throughout the year. Ne? Mayroon po kayo mangabit kayong 2 hearts, Sacred Heart, ang pong Immaculate Heart, karingke kayong bakod, o yan po kanya ning mikabit. Na balang pag maragulta mo, parokyano na ako, ning maya papastol, at yaku kabilang ko karing katoliko ning parokyami. So ita po at suya kay ngarap tampasbol. Metong pa pong memorabilia, o model pa si Bayo. Yan. Yapin po ing parish t-shirt. Ne po, ining parish t-shirt tamo yan po ing ngarap na, o yan po ing gulot na. May gulot. Yan, ing Good Shepherd. Then po ilang maging official shirt na ning Shepherd's Festival. Imburi ng sabihan po ang atin tamo pong function o atin tapong puntalan o ini po yung susulod tamo. Like for example po ang mag-pilgrimage tamo o ini po yung sulod tamo yun yung t-shirt ay ini. At sulangan po kitang harap din. O dakala salamat o yan po yung t-shirt. All sizes po are available. Basta po kumakayo, pay-order kayo mo kitang harap. Ating tauli, lakwatang model ken. Good Shepherd image. Tapong panay ako sasabihan kaya kayo na sanang balang balep, katoliko, ketiking pastulana, ning bulaw ng puning maya papastul, at intamo pong image. Available na po rin in 2 sizes. 12 inches, 1 foot ya po kanta 700 ya, ita po at suka rin. At ita pong 18 inches, 1,000 ya. Limus tamo ne po. So reni po, deng memorabilia tamo for the 30th anniversary na ning parokya. No kanla po miras den, deng proceeds na po rin, ila rin gamitan tamo karing miyaya liwang pigasto sana ning 30th anniversary. Ulimpong po tang miras na kitang parish week, that is the week before March 3, bengi-bengi at intana pong activities. Pabalo bila po kayo po tang malapit na la. Nepo. Tingko pong kutang. Halabi sa anong muli. Talakad mo po, yung ginu manatili. Kaya kayo? At keka antimurin. Pampo pala. Gana-gana nga rin, kalwalyo po kening pasbul mayul at sula po king bandang kaili. Nung bisana ko ang manorder at sulangan po ken. Metong pa palang may kalingwan, kempong February 10 to 14, datang neman po ing kekatamong marangal bisita, ing Birhen ning Manawag. Datang ya po keti on February 10 to 14. Deng details na po niyan, i-announce bila ken tutuking Domingo. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka antimurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyuning ipam po ning anak, po ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne umetana, king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat kin Diyos. Maya payabak po kaya kapan.